Avuxeni maxaka minjhani hinkweko la mina ngu ta ku mi ri kona ka nkanelo wa gingirikani na mina mandla le gere gingirikani wa ka Maxava hi ta namuntlha hi tshame na xiyimbeleri xa ndhuma xa Xitsonga ku nga Khavisa amukela hi ze hi fika vanhu va ka hina hi rini hi pfukini ma tiva hi te namuntlha ku vhakachela ni hi la ku vulavula hi vunanga bya n'wina namuntlha ende i ku hi tsakisa hi ntirho lowu mi nga ku endleni swilo leswiwani swa kahle ngopfu mi kurisa rixaka ra Xitsonga aka rixaka ra hina ra Vatsonga let me say this actually ka rixaka ra Matsonga hinkwako ku na swilo swimbirhi ntsena leswi swi tlakusaka ririmi ra Xitsonga ku nga mahungu ya Xitsonga ya SABC2 na Munghana Lonene handle ka swona hi hava swilo swin'wana hi hava Skeem Saam hi hava Isidingo hina Matsonga hi hava tikhumbule khaya na those things a hi swilo swa hina a va vulavuli hi ririmi ra hina ku vulavuriwa tindzimi letin'wana so hina la ka nkanelo wa gingirikani hi le ku ringetaka ku hi tlakusa ririmi ra Xitsonga hi ri veka mepeni so loko hi kha hi endla swilo leswiwani a huwa i swilo leswi nga swa serious so hi la ku tlakusa ririmi ra Xitsonga ku fana na n'wehe lero vunanga bya Xitsonga is the third thing lexi nga kona ka Afrika-Dzonga lexi tlakusaka ririmi ra Xitsonga i xilo xa vunharhu lexi nga kona handle ka mahungu ya Xitsonga na Munghana Lonene so vunanga bya Xitsonga byi le ku tirheni swinene ku hi kota ku preserve language ya hina so ha khensa swinene ku khensa mina ku va mi vakerini mi ta hi vona motsi ka politiki motsi ka politiki vanhu va Xikwembu I think that's how we're gonna start now.